Хәылбзиақәа, аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Ишәҳардыруеит иахьатәи ҳдырраҭара злашьақәгылоу атемақәа ааркьаҿны. Очамчыра араион Нагвалоу Аԥсны атәылахьчара аминистрра архәҭақәа рырратә ҽазыҟаҵарақәа ирылагеит. Ашколтә форма, аимаа, ашәыра уҳәа Афон Ҿыцтәи ауахәама 200-ҩык ахәыҷқәа хәыда-ԥсада еиларҳәеит. Аҳҭнықалақь аҿы ииашамкәа амашьынақәа рыргылара иазкуп иахьатәи анҵамҭа. Очамчыра араион Нагвалоу Аԥсны атәылахьчара аминистрра архәҭақәа рырратә ҽазыҟаҵарақәа ирылагеит. Уи иалахәуп Урыстәыла атәылахьчара аминистрра архәҭақәеи ареспублика мрагыларахьтәи ахәҭа арезерв бригадақәеи. Ажәабжь иациҵоит Алиас Корсаиа. Аҽазыҟаҵарақәа рымҩаԥгара ҵакыс иаман Аԥсны атәылахьчара аминистрра архәҭақәеи, Очамчыратәи Тҟәарчалтәи арезервтә бригадақәеи амчратә усбарҭақәеи атәылаз ашәарҭара ҟалар реимадара зеиԥшроу аилкаара. Ас еиԥш Аԥсны арбџьармчқәа аҽазыҟаҵарақәа еиҿыркаауеит лассы-лассы. Иазгәаҭатәуп уажәтәи агәаҭарақәа убасгьы рхы шрыладырхәыз ареспублика арра ҳаиртә мчқәеи артиллериеи аршьаҟауааи. Ахԥатәи етап ахь ҳаиасит, иалахәуп актәи, аҩбатәи, ахԥатәи, аԥшьбатәи абригадақәеи, ахазтәи актәи Тҟәарчалтәи аполки, убри анаҩс убас иалахәуп атаможниа ргәыԥ, СГБ ргәыԥ, иҷыдоу агәыԥқәа ҩба урҭ алахәуп, агәыԥ аҳәа иҳамоуп, ҿыц еиҿаҳкааз агәыԥ, анаҩсан, ҳара ҳсоиузтә ҩыза аҳәынҭқарра абыжьбатәи абаза армчы ҳалагылоуп иахьа ашьыжь аахыс, урҭ иаҳагьы иҷыдоу адҵақәа нарыгӡоит, абзарбзан аума, минаршәгоума, иара ахысырҭагьы еиқәыршәоума, зегьы ҳамчқәа еилаҵаны аҽазыҟаҵарақәа мҩаԥаҳгеит, макьанагьы ихыркәшаӡам. Ари уа иахьа алашьцамзаргьы ицалоит, алашьцарагьы уахынлантәи аҽазыҟаҵарақәагьы рыццахоит. Арҭ рҩызцәа аҽазыҟаҵарақәа рымҩаԥгара атәылахьчара аминистрра анапхгара ишьақәдырӷәӷәеит ашықәс алагамҭазы. Уажәы Нагвалоуҟа иааз арезервистцәа рхыԥхьаӡараҿ имаҷҩым Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра аветеранцәа. Урҭ ирывагылоуп аиааира ашьҭахь зыԥсадгьыл аҿаԥхьа змаҵзуратә уалԥшьақәа назыгӡахьоу аҿар. Иааидкылан иуҳәозар, аруаа иҟарҵаз ахәшьарала арезервистцәеи аруааи рҿаԥхьа иқәгылаз адҵақәа нарыгӡеит. Аԥышәа бзиагьы аарԥшра иалагеит, ахәшьара бзиа иҭоит иара атәылахьчара министр хаҭала агенерал штаб аиҳабыгьы, ахәшьара бзиа арҭоит аҽазааӡарақәа анҭысуа, аԥышәа бзиа змоу аҵеицәа ыҟоуп, аԥсацәа, афицерцәа шьҭа иныҟәызгаша, еиҿызкааша, абри иара аиқәиҭрагьы зегь рыла ақәжәагақәа, ркәасқьақәа ныҟәырго, абри рхархәарақәа рҟынӡагьы рнеихьеит, ацҵарагьы иаҿуп, ахәшьара бзиақәа рымоуп. Аҩашаҽны излагаз арра аҽазыҟаҵарақәа хыркәшахоит ахаша ашьыбжьышьҭахь. Уахатәи аҵх иалагӡаны аруаа рҽеихыршоит Аԥсны мрагыларахьтәи ахәҭа араионқәа рыҩныҵҟа. Дара убасгьы аҵх агәазы еиҿыркаауеит ахысрақәа. Алиас Корсаиа, Анатоли Маланиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Ашколтә форма, аимаа, ашәыра уҳәа ахәыҷқәа ирҭаху рацәоуп. Убри азхәыцны ауп Афон Ҿыцтәи ауахәама асоциалтә ҟәша ахаҭарнакцәа 200-ҩык ахәыҷқәа хәыда-ԥсада реилаҳәара заԥшьыргаз. 7 шықәса ҵуеит ари акциа мҩаԥыргоижьҭеи. Аҟәатәи аџьармыкьаҿы ахәыҷқәа анеиларҳәоз аҽны ҳҭыхратә гәыԥгьы рыцын. Шәахәаԥш анҵамҭа. Актәи акласс ахь зшьаҿа еихызго ахәыҷы даҽакала игәы хыҭ-хыҭуеит, аҭаацәагьы рҽазыршәоит игәы иақәшәо изаахәара. Имаҭәа, ишьаҵа, ишәыра, ииҭаху алихуеит. Араҟагьы убас. Афон Ҿыцтәи ауахәама асоциалтә ҟәша ахаҭарнакцәа абар 10 шықәса ҵуеит агәыҳалалратә акциа мҩаԥыргоижьҭеи. Урҭ рахьтә 7 шықәса ахшара рацәа змоу аҭаацәарақәеи социалтә ҭагылазаашьа уадаҩу рыхшареи ашколтә шәҵатәқәа рзаархәоит. Ахәыҷқәа рхала иааины ирҭаху амаҭәа алырхуеит. Ҳара ҳрыцхраауеит, нас ирзымдыруазар ирыцаҳҳәоит, егьыс дара рхатә гәаԥхарала иалырхыз рзаҳхәоит. Аимаа, ацкы, аформа, ашәыра рзаҳхәоит. Аҩыга, атетрадь ҳара иаҳхәаӡом. Уи кьараз иҟарҵоит. 90-ҩык ахәыҷқәа еилаҳҳәеит иахьатәи амш инавсаны ҩымш рыла. Иҵегьы ирацәаҩума агәаран иқәгылоу? Агәаран иқәгылоуп даҽа 110-ҩык. Есышықәса иацлоит, избанзар аԥсҭазаарагьы ԥхьаҟа ицоит, иаанагоит. Раԥхьа ҳаналагоз 6000 бжак иаҳҭахуп ирзаҳхәоз амаҭәа, ибзианы, иԥшӡаны, ихааны иныҟәыргарц убас. Зита Цацуа 13-ҩык ахәыҷқәа дрануп. Лара ари апрограмма аусура иалагеижьҭеи ацхыраара лырҭоит. Сынтәа ашкол ахь ицоит быжьҩык. Аҭаацәарақәа рзы акраҵанакуеит ас еиԥш ацхыраара, лҳәоит ахәыҷқәа ран. Ҳацхраауан есымша, ҳара Кындыӷтәиқәоуп, 13-ҩык срануп. Иҭабуп идуӡӡаны, Давид иаҳзааиҵо есымшагьы иаҳзааиҵахьоу рацәоуп, иҭабуп идуӡӡаны ҳәа иасҳәоит. Аиҳабы зхыҵуа 14, 15, зегь реизбоу хәба сеиҵәоуп ас, ԥшьба сеирацәоуп. Иахьа ирзаашәхуеи? Аимаа, кофта, аиқәа сеидру исҳәан еиԥш. Иарбан школ иахьныҟәо? Кындыӷ. Ҭаацәа рацәа рзыҳәан цхыраара дууп. Ахәыҷқәа ракәзар, рхала амаҭәақәа алырхуан, иргәаԥхоз аархәон, ргәырӷьарагьы ҳәаа амамызт. Рабхәахьоума макьана, мамзаргьы алхра баҿу? Иалсхит, аимаақәа алхра саҿуп. Ус иаабхәои, аформа аабхәама? Аи. Абри аабхәароуп ҳәа иааганы ибырҭо, мамзаргьы бхала ибгәаԥханы иалыбху? Схала исгәаԥханы иаасхит. Аҭаацәара шәаҩшәаҟада? Бжьҩык. Уара ухала уоума иахьа араҟа зҽеилазҳәаз, мамзаргьы уашьцәа, уаҳәшьцәагьы уцуп? Сашьцәа, саҳәшьцәа. Шаҟаҩ ашкол ахь иныҟәода? Фҩык. Ацхыраара ӷәӷәа ҳарҭахеит, батюшка Давид изыҳәан ҳәашьа сымаӡам, урҭ ацхыраара ӷәӷәа са сеиԥш егьа џьара иҟаиҵоит, акы уи азыҳәан ҳәашьа сымам. Ашкол ахь аӡӷабцәа роуп иҟоу ҩыџьа. Егьырҭ иалгахьеит, ашкол иалгаз, университет иалгаз. Абас раб инвалид войны, абас быжьҩык ахәыҷқәа абас ҳаинеихоит. Ашкол ахь ҳаибаҭагәышьоуп. Ас еиԥш иҟоу акциа аԥхьаҟагьы иацҵахоит. Ҭаацәарак иадамхаргьы, ҳжәҩахыр рныруа иаҳзыҟаҵар, ҳуал наҳагӡазшәа ҳаԥхьаӡоит, рҳәоит агәыҳалалра знапы алаку. Фатима Гергиаԥҳа, Алықьса Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны агәабзиарахьчара аминистр ацхыраара ласы амашьына ҿыц Очамчыратәи араионтә хәышәтәырҭа иеиҭеит. Убри аан Едуард Быҭәба иазгәеиҭеит, ареспублика мрагыларахьтәи араион аҟны атуризм шыҿио, ишаадыртуа аԥсшьарҭа ҿыцқәа, урҭ лассы-лассы ауаа шырҭаауа. Убри аҟнытә аҭыԥантәи ауааԥсыра реиԥш даргьы зхаҭабзиара ҳараку амедицина цхыраара рыҭара акыр аҵанакуеит. Араионтә хәышәтәырҭа аҳақьым хада Мадонна Кьышьмариаԥҳа илҳәеит, уаанӡа ирымаз ацхыраара ласы амашьынақәа хԥа акыр ишықәсхьоу, дара ишырцәыуадаҩу ақыҭақәа рышҟа аныҟәара. Убри аҟнытә ацхыраара ласы амашьына ҿыц акыр иарманшәалоит згәы бааԥсхо ианаамҭоу ахәышәтәырҭақәа рышҟа рнагара. Иҭабуп ҳәа иалҳәеит агәабзиарахьчара аминистр. Минуҭк ԥсҭазаарак еиқәнархар аналшо аамҭазы аԥынгыла ҟазҵо аҭагылазаашьақәа ирызкуп анаҩстәи ҳанҵамҭа, уи зыхҟьо ииашамкәа амашьынақәа ахьдыргыло ауп. Аԥсны аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрреи ацхыраара ласи русзуҩцәа ауадаҩрақәа рызцәырҵуеит амашьынарныҟәцаҩцәа ркультура ахьылаӷәӷәо азы. Атема аҭҵааразы аҳҭнықалақь аҿы аус руан ҳкорреспондентцәа, шәахәаԥш анҵамҭа. Амашәыр ахьыҟалаз ирласны инеитәуп, иахьӡатәуп, ауаа ирыцхраатәуп, рыԥсы еиқәырхатәуп. Абри ауп аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрреи ацхыраара ласи русзуҩцәа хықәкы хадас ирымоу. Аха зхыԥхьаӡара еиҳа-еиҳа иацло амашьынақәа уи аҿы аԥынгыла ҟарҵо иалагеит. Абжь ҷыда зырго амашьына дуқәа амҩаҿы ишахәҭоу аган рҽадкыланы измышьҭуа амашьынарныҟәцаҩцәагьы ыҟоуп. Иҟоуп амашәыр ахьыҟалаз аҭыԥ ахь анеиразы аҩнеихагылақәа рашҭақәа рҿы ииашамкәа иргылоу амашьынақәа ирхырҟьаны анеира аныуадаҩхо, аԥхынра аҭагылазаашьа еицәахоит. Ашҭа уанҭалалак, амашьынақәа убыс зны-зынла еиладыргылоит, узрылымсуа, узымнеиуа аҟынӡа ҳанрықәшәо. Иаҳԥырхагоу амашьынақәа роума, иара амашьынаныҟәцаҩцәа аҿар еиҳараҩык хьаас ҳзымкуа, абри амҩа ҳазымҭо, урҭ рҩызцәагьы зныкымкәа, ҩынтәымкәа ҳрықәшәахьеит. Убри азыҳәан ааԥхьара ҟасҵоит ажәларгьы хәыҷык ахаҵгылара аадырԥшырц, аилкаара аадырԥшырц, ианаамҭоу уанымнеи, ианаамҭоу анахьымӡа, ауаҩы иԥсҭазаара ашәарҭара иҭагылоуп. Ацхыраара лас аусзуҩцәа ирԥыло аԥынгылақәа рыҽрыдмырхалакәа иццакуеит ааԥхьара рызҭаз иахь. Машьынала инеины рмыругақәа ҭыргара ахьахәҭоу шьапыла неитәыс иахьрықәшәо аҭыԥқәагь ҟалалоит. Асакасагьы амашьынаныҟәцаҩ ианахәҭоу иҭыган иуиркыроуп, иааигароуп. Убырҭ зегьы-зегьы амашьына хараны игыланы иҟалар, иара уи ҭыганы аагара, уи иааугаргьы ауаҩы дананҵаны уахь инагара аамҭа го. Ҳара ҳус аҿы зегьы убыс иҟаҵалатәуп, аамҭа ирласны, иркьаҿны абас ацхыраара ауаҩы иоуртә еиԥш. Аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра аусзуҩцәагьы имаҷымкәа ауадаҩрақәа рызцәырнагоит ииашамкәа игылоу амашьынақәа, ҷыдала аиланхарҭақәа ахьырацәоу. Дыԥшаатәуп аԥшәма, амашьына наскьаигароуп, мамзар ишауала бжьысырҭак амазар, даҽа мҩак ала ҳакәшаны ҳнеир акәхоит. Анцырцәацәа рмашьына изықәтәоу адагьы, амардуан змоу амашьынагьы ҳамоуп, уи ахыбра дуқәа раан ҳхы иаҳархәоит, аԥсеиқәырхареи амцырцәа раан. Убырҭ ахыбра дуқәа ракәымкәа, убырҭ ахыбра хәыҷқәа рҟны уи ҳхы иаҳарҳәахуаӡом азыҳәан, ус амагистралтә алиниа иаҵыхны амцырцәацәа аус руеит. Убри анаҳҭаххо аамҭазы амашьына анзымнеи аусқәа цәгьоуп. Аџьармыкьа азааигәара акәша-мыкәша амашьынақәа рацәоуп, нас атурбаза ҳәа иахьашьҭоу араион Кьыртаа имҩа, убраҵәҟьагьы аҵыхәтәантәи аамҭазы амҩасра хәыҷык ицәгьоуп. Хәыҷык акәӡам, зынӡа ианеилахогьы ыҟоуп амашьынақәа, убранӡа ҳнеиуеит. Иҟоуп аҭыԥ, Аҟәа авокзал аҿаԥхьа уаҵәҟьагьы цәгьоуп уажәы. Аҳҭнықалақь аҿы амашьына ргыларҭатә ҭыԥ ҷыдақәа разымхара амашьына рныҟәцаҩцәа ирныруеит. Уи афактгьы ыҟоуп. Амашьына ргылара азин ахьыҟам аҭыԥқәа рҿы ианаанрыжьлак, уи аԥынгылақәа цәырнагоит. Иаҳҳәап, ԥҟарала, ганкахьала мацара амашьына рныҟәцара ахьеиҿкаауа амҩа ҿықә аҩганкгьы амашьынақәа андыргылалак, ҩ-машьынак зеивымсуа иҟалоит, амашәыр ахьыҟалаз ицараны иҟоу амашьына дуқәа аамҭа рцәыӡуеит. Еиуеиԥшым ахҭысқәа ҟалоит, иҟоуп, иаразнак аган рҽаҭаны уаноурышьҭуа, ҳаноурышьҭуа, иҟоуп аамҭа аныргогьы зынӡа, абжьгара ианаҟәымҵӡалак ҳмашьынақәа инаскьоит. Иақәымшәогьы ауп иаразнак, аха насгьы аҩыза аҭыԥқәа ҳамоуп араҵәҟьа, рымарахьгьы рыӷьарахьгьы унзхьамҵуагьы ауп. Уцоит аҭыԥ уԥшаанӡа, аҭыԥ уԥшааны унаскьоит нас, аха уаанӡагьы аамҭа мцои. Ҳамҩақәа зегьы амашьынақәа рацәахеит ақалақь аҟны, ара иара Аԥсны ирацәоуп, аха ақалақь аҟны зынӡа ирацәахеит, иубаратәы иоуп иаразнак. Ахыбрақәа рыргылараан амцакра ашәарҭадара азԥхьагәаҭалатәуп, аха араҟагьы аԥҟарақәа ҳасаб рзуӡамкәа аҩнқәа ахьгылоу рацәоуп. Ҩн дук дыргылозар, хыбра дук ҟарҵозар, хымԥада иаразнак апроект ааҵаны, ҳара ҳнапы аҵаҳҩыртә еиԥш, ҳахәаԥшыртә еиԥш аԥхьа иааиганы иаҳзаанрыжьуеит, ҳахәаԥшуеит, нас ҳахылаԥшуеит аргылара цонаҵы. Аха дасу ихатәы ҩны акы ациҵома, иагирхома, уи апланировкақәа анааиҵо ирацәоуп имҵааӡакәан иҟазҵо. Уи адагьы абарҭ амашьына ргыларҭа ҭыԥқәа, иара зынӡа ахыбрақәа зегьы рҟны ирыбжьаҵаны аӡтәарҭа ҭыԥқәагьы аҟазароуп амцарцәагақәа ртәы. Уи зегьы ыҟаӡам ара. Ус иргәахәуеит ҳауаажәлар, амашьына ааит, 5 минуҭк рыла, 3 минуҭк рыла аӡы рызҭаӡамызт, рӡы нҵәеит ҳәа. Ари амцарцәага, аҷкәынцәа амца зладырцәо ирку амругақәа уи 7 литрак секундк аӡы аршәуеит, шьҭа шәазхәыц, шаҟа минуҭ рыла иннарҵәо аӡы. Амашьына аԥсҟы зку зегьы еилыркаалароуп амҩа ианану, мамзаргьы амашьына андыргыло, уи зԥырхагахо ҟалар шауа, ацхыраара иазырхо аусбарҭақәа еиханы иахьцо дара анеиаанӡа аԥсыҭбарақәа ҟалар алшоит, еснагь амашьына аҭыԥ иашан азалхра иазхәыцлатәуп. Иҳалшо ала ҳаҷкәынцәа амцарцәацәа рус нарыгӡоит, егьыс хаҭала ажәлар рахь, ҳауаажәлар рахь схы нарханы аҳәара ҟасҵар сҭахуп зегьы еилкаарыла иазнеиразы, ари амашьына аус аруны, абжьы рганы, алашарбагатә дыргақәа аҭаны амҩа данықәла, ҳанықәла, баша-маша ҳақәлаӡом, ауаа ртәы аӡәы гәаҟрак дақәшәеит азыҳәаноуп, аӡәы иҩны амца акуп, ма даҽа хыбрак амца акуп, аиқәырхаразоуп изцо аҷкәынцәа. Убри азыҳәаны иахьынӡалшо ҳаҭыр еиқәҵаны амҩаҟан ҳаизныҟәалароуп, ԥсыхәа ҳамаӡам. Ҳазҭагылоу аамҭазы дарбанызаалак ауаҩы ма аԥсҟы икуп, ма дпассаџьыруп, ус анакәымха, ашьаҟауаа дырхыԥхьаӡалоуп. Урҭ зегьы амҩатә ныҟәара иалахәуп. Апрактика иаҳнарбоит ҳтәылаҿы амашьына рныҟәцара акультура шылаҟәу, уи дырҵабыргуеит ҳажәлар ирхьаау амҩатә машәырқәа рхыԥхьаӡара. Амашьына ҷыдақәа рынеиааираҿы ицәырҵуа аԥынгылақәа зырҿиогьы ҳара ҳауп. Ҳахдырраҿы иҟазароуп аӡә иԥсы аиқәырхара ҳара ҳаԥырхагахар шалшо. Амра Зарандиаԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны инхо аибашьра дуӡӡа аветеран Мариа Глускер 101 шықәса лхыҵит. Лара афронт ашҟа дцеит 1941 шықәса рзы. Усҟан илхыҵуан 18 шықәса. Раԥхьатәи амшқәа рзы лара амедицинатә еҳәшьас аусура далагеит. Изныкымкәа дызлаз архәҭа анемеццәа амацәаз иҭаркхьан, аха лҩызцәеи лареи ирылшон асовет аруаа рышҟа ахынҳәра. Мариа убасгьы апартизантә отриад далан. Аибашьра аан иаалырԥшыз агәаӷьреи афырхаҵареи рзы иланашьоуп аҳәынҭқарратә ҳамҭақәеи амедалқәеи. Ҳара гәык-ԥсык ала Мариа Захар-иԥҳа илзеиӷьаҳшьоит агәабзиареи аҭынч ԥсҭазаареи. Аԥсуаа рчараура атрадициеи иахьатәи аамҭеи. Ааигәа акьыԥхь абеит аҭоурыхҭҵаарадыррақәа ркандидат Елисо Сангәлиаԥҳа лышәҟәы. Раԥхьаӡа акәны ажәытәи аҿатәи еиҿырԥшны аматериалқәеи асоциологиатә ҭҵаарақәеи рыла ишьақәырӷәӷәаны аԥхьаҩ идгалахоит иахьатәи аԥсуа чара иааннахуаз аҟазшьа ҷыдақәа. Атема иацылҵоит Шьазина Ҳанагәыԥҳа. Аԥсуа чара аԥсуаа рыбзазаратә культураҿы аныҳәақәа ирныҳәоуп. Аҭаацәара алалара, ахаҵацара, ачараура аԥсуаа рыԥсҭазаараҿы акрызҵазкуа хҭыс дуны иԥхьаӡан. Зынасыԥ еилазҵаз рзы мацара акәым, урҭ ирзааигәоу рыуарҭынха рзгьы. Шамахамзар, аҭаацәара иалалаз ачара ду иуеит. Ус иҟан ԥыхьа, ус иҟоуп иахьагьы. Аха рыцҳарас иҟалаз зҽызыԥсахуа аԥсҭазаара ицәырнагоит иҳацәтәыму еиуеиԥшым аҿыцрақәа. Уи рнаҳбаалоит ҳаамҭазтәи аԥсуа чарақәагьы. Уажәы иҿыцраханы иаларгалеит даҽакгьы, иаҳбоит, аинтернетқәа рыла нас ҳахәаԥшуеит, аԥҳәызба лҳәара иаартны. Рышәҭқәа рыманы, еизаны, арԥыс днеины, зегьы ирбо, ираҳауа. Уигьы ҿыц лагалоуп, абри аҵыхәтәантәи ҩба-хԥа шықәса рыбжьара ицәырҵыз акоуп аҵасқәа, насгьы ачараҿы ҳара уаанӡа арахьтәи ҳгәылацәа ирҿаҳҵаауан, уажәы нхыҵаа ирҿаҳҵаауеит, ачараан инеиуа аишьцәа рышәҭқәа ргәыдаҳәҳәаланы инеины зегьы, аҭаца лырҭоит ашәҭқәа, уи нхыҵаа рҟынтә иааҳгеит, нхыҵаа ирацәаны иақәныҟәоит, ирымоуп. Убас аҿыцрақәа рацәоуп иаланагалаз. Насгьы абри аҭаца данаарго, ара еиҳарак ахԥатәи ахыгьы иаҳа иалыскаауеит абри аусумҭаҟны, избанзар иаҳа хықәкыла изызку абри ачара ахаҭоуп изызку. Аҭаца лаагашьа, уажәы дшааргоз, иахьа дшаарго иҟалаз. Анхәа аҭаца нахьхьи џьара дылԥыланы, амашьынала дҭыганы, аԥсшәа лаҳәаны длывагыланы даалгоит. Елисо Сангәлиаԥҳа лышәҟәаҟны, раԥхьаӡа акәны, ажәытәи аҿатәи еиҿырԥшны, адәы иқәгаз аматериалқәеи асоциологиатә ҭҵаарақәеи рыла ишьақәырӷәӷәаны, аԥхьаҩ идгалахоит иахьатәи аԥсуа чара иаанахәаз аҟазшьа ҷыдақәа, урҭ ҳаԥсҭазаара ишаныԥшыз, насгьы ԥсахшьас иамоу уҳәа арекомендациақәагьы нарыцҵаны. Хаамыха ажәытәгьы иҟан, ԥыхьагьы иҟан, аҭаца данааргоз, нас аиҳабы ишысҳәаз еиԥш, абыргцәа лԥыланы аԥсшәа ларҳәон. Илыкәшаны лқьышә ацха ықәыршьуан, илықәрыԥсон, нас, аха хаамыха аԥара ҿырпума, ақәыԥсара иахьагьы иҟан. Аха санԥҽраҳа уи ҳара ҳатрадициа иаланагалаз акоуп, 60-тәи, 70-тәи ашықәсқәа рзыҳәан ҳгәылацәа рҟынтә ирҿаҳҵааз акоуп. Уи аԥсуаа ирымаӡамызт, аха аԥсуаа ахархәарас ирымаз аҭаца аҩнҳара даныҩнаргалоз лхы ачашә ақәхәырҽуан. Уи ҵакыс иаанагоз? Ачашә, нас, абарақьаҭроуп. Абри аҭаца, насгьы иахьа ҳара иаҳцәыӡӡаз зынӡак иҟаҳҵо, абри шаблонла ус иҟаҳҵоит. Аҵаа, ақьабзқәа иҟамҩаԥыргоз зегь ҵакык-ҵакык рымамзи. Аҭаца алаԥш лымкырц иаҳҳәап, аҳәызбақәа дызрыҵыргоз, ахысрақәа аҩсҭаацәа рыҟалҵарц, ацха лқьышә зықәыршьуаз лыбз хаахап ҳәа, егьи илықәрыԥсоз, нас, абарақьаҭра, аҿиара, аизҳара ҟалап ҳәа. Абарҭқәа зегь ҵакык-ҵакык рыман. Аӡәы илызԥымҽын ишьҭыхны икыдҟьан иԥылҽын, егьи ишьҭырԥааит, егьырҭ аҭацацәагьы традициак аҳасабала уи шьақәгылеит. Иахьатәи аглобализациа ажәларқәа ркультура, рҵасқәа анырра ананаҭо аамҭазы ихымԥадатәиуп атрадициақәа рызхьаԥшра, урҭ реиҭарҿиара. Аха ҳаамҭазы аӡәи-аӡәи ҳаиҿыԥшны ҳаԥсуара иацәтәыму аҟазшьақәа шьҭаҳхуеит. Аԥсуара иамаабуа мап зыцәктәу ҳәа аӡәырҩы ирыԥхьаӡоит иахьатәи аԥсуа ҭаца лышәҵатәгьы. Дара ргәаанагарала, қьырала иаагоу, европатәи астиль иақәшәо аҭацаҵкы ахаҭыԥан еиӷьуп аԥсуа елементқәа алаҵаны иӡаху лҭацаҵкы лышәҵаны, лбырфын касы шкәакәа лхаршәны, уаанӡа ишыҟарҵоз еиԥш аҭаца аагара ашәаҳәо ашҭа дааҭаргалар. Насгьы иара аҭаца лхаҭагьы лхымҩаԥгашьа, лыԥхашьа-аԥхаҵара абаҟоу, аҭаца лныҳәарақәа. Аҭаца дырныҳәон есымша, ахәышҭаара дакәдыршон, шьҭа ахәышҭаарагьы змоу маҷуп шьҭа, нас ақалақь иҟаз, аха аҭаца лныҳәарақәа рацәан, дырныҳәон аҭаца, аҭаца дымрыҳәкәа ддәылыргаӡомызт аҩнгьы. Урҭқәа зегь ҳхашҭит, урҭқәа зегьы аамҭа иагеит. Ирҳәоит, аԥсуаа рҿы ачара зуа имӡырха иара итәӡам, ақыҭа иатәуп ҳәа, аԥшәма иуалыз ирфашаз архиара акәын. Егьыс иаҭаху зегьы агәылацәа иҟарҵон, аха рыцҳарас иҟалаз, иаҳа-иаҳа ақыҭа чарақәа маҷхоит. Атрадициа иақәшәаҵәҟьаны аԥсуа чара уажәы аамҭа иара атәы ҟанаҵоит, ус ами, аамҭа иақәнагам иара ахала иалнаршәшәо. Амҳараргылара ахь ҳара ҳгьежьӡом, шьҭа аҽыла аҭацаагарагьы нас шьҭа уигьы аамҭа иалнахит, иаҳҭахӡам, амашьынақәа ҳамоуп, уи даараӡа ибзиоуп. Амҳараргыларагь ҳҭахӡам, ҳаҩнқәа анцәа иаантәы нас нхарҭа ҭыԥла иҟоуп. Насгьы ишәымбои иҟалаз ақыҭақәа рҿы, иахьа ақыҭа чарақәа еиҳа-еиҳа имаҷхо. Зегьы ақыҭақәа рҟны инхогьы иааны ақалақь ахь ачарақәа руеит. Чара ду нас аиҿкаара аҭахуп, афатә-ажәтә аҟаҵара аҭахуп, иҟазҵогьы амаҵ зуагьы ҳамаӡам. Аԥсуа цәа аҟәнуҵартә иҟоуп ҳара иахьатәи ҳаԥсуа чара. Иаҳҳәап, аҭаца данааҳго ачашә лхы иақәԥаҳҽыртә алшара ҳамаӡами? Абри асаан ҳаҟәыҵыр амуӡои? Елисо Сангәлиаԥҳа лусумҭаҿы лымкаала дазааҭгылеит ҳаамҭазы акыр иҵарны иқәгылоу азҵаара, аԥсуа чара иацу ахарџь ахьынӡанаӡо. Убас, 2011 шықәсазы иҟаҵаз аҭҵаарақәа рыла аҭаца маҭәа 10-15 нызқь мааҭ иаԥсан. Аҭаца лшьаҵатәы 2000-2500 мааҭ, лыхцәыҟаҵара 800-1200 мааҭ, лырԥшӡара 500-800 мааҭ, аҭаца лышәҭ 1000 мааҭ, ашьаԥаргылара 150 нызқь мааҭ рҟынӡа. Ажәакала, усҟантәи аамҭазы ачара архиаразы иақәырҵтәын 200 инаркны 300-350 нызқь мааҭ аԥара. Ажәшәа иқәырҵо ачысхқәа налаҵаны, иааидкыланы 500 нызқь инаркны 700-800 нызқь мааҭ рҿынӡа. 2010 шықәсазы аԥсуа чаразы 2 миллионк инареиҳаны аԥара нырхуан. Ашәҟәаҿы излазгәаҭоу ала, ари зегьы зыхҟьо ҟазшьа бааԥсны иҳалалаз аиҿырԥшра ауп. Иаҳҳәап, 10 шықәса рышьҭахь аԥсуа чара маҷк ахашәала ахәы унаҭозҭгьы, ачара дуқәа зыруазгьы хашәалак ҳауп ҳәа ируазар, иахьатәи аамҭа азыҳәаны ачара хашәала зынӡак инаҭо даараӡа имаҷуп, 3 миллионк иахысхьеит. Ну, уи ибжьаратәу ачара ҳауп ҳәа са сызлацәажәо, 500-ҩык, 600-ҩык нас инарзынаԥшуа, ахәԥса даараӡа иҳаракуп ҳәа нас. Ҳазҭагылоу аамҭазы хылаԥшра зҭаху ипроблема дуны ҳаԥхьа иқәгылоуп ианаамҭоу аҭаацәара алалара. Ԥыхьа арԥыс ианиаамҭоу аҭаацәара даламло, иахиго даналага, иуа-иҭахы еидибагалон. Агәра идыргон, иахьиҭаху ацхыраара ширҭо. Иахьа аҿар хылаԥшрада иаанхеит. Ачароурагьы цәгьахеит. Уи иахҟьаны ирацәоуп аԥҳәыс аагара иахымыццакуа. Аԥҳәызбагьы имоу ихҭынӡу дахәаԥшуа далагеит. Иарбан ԥынгылақәа аҿар иахьа ирԥыло, иаҳҳәап. Акы иалскаауеит, усҟантәи аамҭа азыҳәаны аҭаацәара алалара иацклаԥшуан. Аҭаацәа қыҭа рҟноума, ҳаблак аҟноума, аҭаацәара иаламлакәа иҟаз ирадҵаалон, ԥырхагас ирымоу иазҵааны, иҭҵааны, аҭаацәара иаламлар руӡомызт. Аха иахьатәи аамҭазы ус иҟоума? Иаҳҳәап, адемографиатә ҭагылазаашьа атәы анаҳҳәа, уи арагьы сазааҭгылоит, изеиԥшроу иахьатәи ҳқыҭақәа рҟны аҭагылазаашьа, шаҟаҩ ҭаацәарамда. Убырҭгьы аҭҵаарақәа мҩаԥызгон, сара сдемографым, уи сара хықәкыла уи сазкымызт, аха са ҳахьнеиуаз нас ақыҭақәа рҟны ҳразҵаауеит, иҟоузеи иахьа аҭагылазаашьа, шаҟаҩ ҭаацәарамкәа ишәымада, ахыԥхьаӡарақәа даараӡа угәы аунархьыртә ирацәоуп. Урҭ еиҳа-еиҳа иацлоит, амзар иагхаӡом. Сара иара шәҟәы сыҩны нас салгеижьҭеи кырӡагьы аҽаԥсаххьеит. Ҩыџьа-хҩы иахьыҟоу, аҷкәынцәа ахьыҟоу, аиҳабацәа иаҿыҵуазар аҩнаҭа, аҭаацәара иалаланы иаҿыҵуаз, урҭ ақалақь ахь ауп иахьиасуа еиҳараӡакгьы. Ақалақь ахь диасуеит, аха анхарҭа ҭыԥ имоума? Убри зегьы иҭышәынтәаланы, убри зегьы дшьақәгылан дҟалаанӡа иҭаацәара алалара днахоит. Ус ауми? Ари аҩнаҭаҿынгьы иаанхо ус еиԥыми ҳа ҳҿы, нас аиҵбы ма аҷкәын заҵәы уи ақыҭа далҵны иҭаацәа ныжьны џьаргьы дызцаӡом. Ара ҳара даҽа ԥынгылагьы, нас ҳҭыԥҳацәагьы ақыҭа рахь ацара, хаҵацара иақәшаҳаҭхо рхыԥхьаӡара иаҳа-иаҳа имаҷхо. Ахәԥса шәо уа дылхны дыҩналароуп, ус ами, ақалақь ахь иаауа анхара змам. Убри ахәԥса аҳәынҭқарра аганахьала, аҳәынҭқаррахь ишәо, нас аҳәынҭқарра иақәнаҵо аамҭа ибжьанакыз ала иара, нас, даҽаџьара ауаҩы иимҭартә еиԥш. Ԥара иишәо аҳәынҭқаррахь иналанагало, нас шықәсқәак, 15 шықәса роума, 20 шықәса роума, шаҟа шықәса уи аҳәынҭқарра иақәнаҵо. Убри иара итәны иҟалартә еиԥш, абас абри, нас абри азы авариантқәак ԥшаазар ҳәа, хымԥада, ицхыраагӡахон. Елисо Сангәлиаԥҳа лыҿцәажәараан иубарҭоуп лнапы злаку аус бзиа ибаны дшазнеиуа. Гәҭакыс илымоуп ари атема иҵегьы аҭҵаара. Ари ашәҟәы, нас, аус адызулеижьҭеи ара аспирантура санҭалаз ишьҭысхыз атемоуп. Аԥсуаа рчароура изкны, убри аахижьҭеи аус адулара саҿын, адәы иқәызгоз аматериалқәа рыла, аекспедициақәа ҳәа, нас, аԥсуа қыҭақәа ҳрылсны, срылсны еидыскылаз аматериал ала ихарҭәааны акандидат диссертациа исыхьчаз алҵшәоуп абри иахьа сиҭыҵыз ашәҟәы. Абра, нас, ахронологиатә рамкақәа рбаӡам, аха хронологиала 19-тәи шәышықәсеи 20-тәи шәышықәсеи, нас иахьатәи ҳаамҭазы иаланагалаз аҿыцрақәеи абас 19-тәи шәышықәса ирыбжьанкыз аамҭақәа роуп иаҵанакуа абри аусумҭаҿын. Ашәҟәы аҭыҵраҿын ара, нас, аетнологиа аҟәшаҿын иалацәажәаны, нас ишьақәырӷәӷәан, аинститут аҿы ишьақәырӷәӷәаны иҭҳажьит Краснодар, ашәҟәыҭыжьра Краснодароуп иахьҭаҳажьыз. Даур Наҷҟьебиа дацхрааит. 300 тираж ыҟоуп. Амала исҳәар сҭахуп, абри ашәҟәыҭыжьраҿы адгылара сызҭаз сашьцәа Сангәлиа, Бонда Руслани Асҭамыри роуп, нас. Иааидкылан уахәаԥшуазар, иахьа аԥсуа чара зынӡа ахаҿра мыӡӡац. Аҵарауаа ргәаанагарала, иаҭахуп уи ииашан амҩа ақәҵара, абзиеи ацәгьеи реилыхра. Ҵабыргуп, аамҭа аҽаԥсахцыԥхьаӡа аҵасқәагьы ақьабзқәагьы рҽырыԥсахуеит. Аха уи иаанагом уара утәы нышьҭаҵаны даҽаӡәы итәы шьҭыхтәуп ҳәа. Ишырҳәо еиԥш, иацтәи амш ухауршҭыр, уаҵәтәи уқьышә иҭасуеит. Шьазина Ханагәыаԥҳа, Инал Ӷәынџьиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Оренбург ақалақь аҟны иаатит жәларбжьаратәи абыжьбатәи аҿар рфорум Евразиа Глобал. Уи иалахәуп 64 ҳәынҭқарра рҟнытә 500-ҩык аҿар, урҭ рхыԥхьаӡараҿы иҟоуп Аԥсны ахаҭарнакцәа 17-ҩык. Ари афорум иалахәыз рышҟа адныҳәаларатә шәҟәқәа нарышьҭит Урыстәыла Ахада Владимир Путини адәныҟатәи аусқәа рминистр Сергеи Лаврови. Аиԥыларақәа рҿы тема хадас иҟоуп ҳаԥхьаҟа аҿар жәларбжьаратәи русеицура азҵаара. Аԥсны аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра аусзуҩцәа параплан иақәтәаз Урыстәылатәи атуристцәа ҩыџьа еиқәдырхеит. Ахҭыс ҟалеит Гагра араион Мамзышьха. Ари аҩыза аҭагылазаашьа шьақәгылеит апараплан антәоз аҵла амахәқәа иахьырҿаԥаз азы. Абри атәы аанацҳауеит Аԥсны аҭагылазаашьа ҷыдақәа рминистрра апресс-маҵзура. Ҳдырраҭара ахыркәшамҭазы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауа ала, нанҳәа 23 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа ақәа леиуеит, адыд-мацәыс ҟалоит, уахынла 18-23, ҽынла 27, 32 градус ишоурахоит, амшын аӡы аҟәандара 28 градус. Абри ала аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» хыркәшоуп, ҳаибабоит аурыс ҭыжьымҭаҿы.